Effe, fewn iddo fo. Fewn iddo fo. Helo. Croeso i'r stream. Ain't gonna lie, dwi isio stopio chwarae gêm o. Big time. Dwi isio stopio chwarae fo, ond na i ddim oherwydd things. Sydd i fewn? Sydd i fewn? Os da chi'n gwybod be di'r stori, watcha head stuff. Iawn. Rhaid fi stopio chwarae hwn fatha gêm a meddwl dan hwn fatha... Na ci, stopio chwarae hwn fatha casual nice game a chwarae fo fatha gêm. What? Can't breathe. I can't breathe. Okay, trefoil. I can do trefoil. Iawn, un hynny yn... Okay. Dwi'n meddwl nhw... Dau. Dwi'n just stuff. Um... be dwi'n ei wneud fanna? Dwi'n ei wneud starfruit. Yn preserve jar. Money making machine. $31.
Damn. Um. Oh my god. Dwi'n gwybod ti angen coconut chili. Gei di coconut chili. In hell! Hwn dwi isio. Ww, beth di bod yma? Turn this Tout Derby. Yeah. Oh my god. Oh my god, be din?
Off i pysgota. Ond beth dwi'n neud fe hyn wedyn? Pwy oedd isio Maze ni? Damn! Lle bach Meir. Yay! Do let me see. Oh my god. Dwi angen neud stwff i Linus. Dwi angen bod yn met efo Linus y Tam. Cos mae o'n gallu neud sushi. Sushi. Bach yn wyll efo'r coed yma, lle. Orange wine. Nice. Ah. Hey, okay. Doing well, thanks. Digon hyn am heno, de. Hwna handi i fynd lawr. Fanna.
Fel done. Helo. Go. Early bed. Let's go. My stream journey. It's going quite well, thank you. Doesn't really feel like a journey. Remember to eat healthy. Oh, you won't have enough energy to work hard. Good. It's about coconut blinking jelly of it. About COVID time. On and off, nothing serious. Mainly just have a good time. Ooh, batteries, ideal. Tomato. Oh. Bastard. Yeah, COVID time. Not in it for the money. Hence why I'm speaking Welsh. So beth, I'm dal ar. Nah, don't stream every day, no. Literally when I feel like it. Got a full-time job. Nah, damn. Only when I feel like it. It's nato. Hey, dych chi'n Melech House? Croeso i'r stream. Croeso i'r very laid back stream mas gyda fi. Lle dwi'n trio gorffan Stardew Valley. Gorffan Stardew Valley. O dan amgylchiadau fi. Dwi literally angen just gorffan yr... No, Darkly, that's not gonna happen. You can go. No, thank you very much, Pookie. No, thank you. No interest at all. Literally nothing personal. I have absolutely no interest in that. Thank you, though, but... Thank you for stopping by, but no thank you. Hey, Anton Jacks, iawn. Yn dod i byw yn Gaernarfon. Football-wise, dwi'n ddim hynna bothered, ond dwi'n nabod dipyn o'r Kofiami. So mae'n cool. Fel rhywun sy'n byw yn Gaernarfon, mae'n reit cool fod nhw'n Ewrop. So mae'n really tîm gwell i gael yn Ewrop yn Cymru, dwi'n meddwl, rhan fans a falle. So mae'n reit cool.
Not really my thing, football, dwi'n hanner dilyn o. Just by virtue lle dwi'n byw. Na, cyn bod dwi'n neud. Na fela. Hwn yn game changer de. Thing yma. So, os ydych hwnna fanna, a mae'n connectio'r boxes, ti'n gallu just neud whatever ti isio. Game changer. Mae'n cool ddo, mae'n nhw'n Europe. Ond mae'n gutting fod nhw'n gorau chwarae pwy maen nhw'n gorau chwarae nesa. Da dim game away chwaith. Mae'n crap. No fo. That's football, I suppose. Fel de. Okay. So fel o. Dwi am mynd i'r... Dwi am mynd i'r... Dwi am mynd i'r Enialwch. Dwi angen i'r idioms. Iawn, ydw i'n cael hwnna... Oce. Dwi'n mynd gofyn cyrraedd gwylod hwn, de. Mae gen i fi ddigon o fwyd. Ti'n meddwl bod y main constraints... O, lle mae'r intans yma, come on.
What? Sut wedi? Sut dwi'n lladd hwnna? Ei, dyna ti, ti iawn. Stuck yn yr ogof yma. Dwi eisiau orffan hwn. Marwa? Gyda be? O, ti'n Elden Ring? What? Ti'n cadw hynna'n istaw? What the hell? Os eisiau rhywun efo awesome dex build i jumpio fewn efo boss, dyna shout. Mae'n ffordd i fi gallu joinio fewn, dwi'n meddwl, efo cod. Dwi dal heb di mynd fewn i'r DLC eto. Ah, gutted. What, os a ddim? O, ni'n gwybod chdi fewn i Elden Ring.
Lle if mae'r blincyn... mae hyn yn... Leave the mine. Dwi'n eisiau wastio tent. So faint o bell ti ddim mynd ar Elden Ring? Sut fath o build ti'n neud? Ti'n rhoi vibes Dex build i fi. Ooh. Just cyrraedd y cap... Oce. Ein o slouch ta. Ooh, hello. Bow. Bow, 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 bow. Ba-da-da. Fela. Please, beth ydy fi ti ddim yn mynd maxio stuff. Please, beth ydy fi ti chwarae fo for the love of the game. Please, beth ydy hynny fi. What? Neu fi sal. Ti'n neud fi'n sal. Dexo, yeah. Big. Chwarae'r vibes. Disgwyl di ten ei gyrraedd. Vibes can only take you so far, does it? Okay? Only so far. Oh, is that coconut? Is that coconut? Is that coconut? Ideal. Only so far. Dwi angen mynd i bwydo vibes build. Make me sick, that's it. Sickening. Be di Ash of War chdi? So chdi rhyw fath o Ash of War? Barricade shield. Fair enough. Fair enough.
Be di Raccoon Journal. Be di New Power fi. Ydy... Be di enw cymeriad chdi a ydy o'n ffynnu cymeriad ta ydy o'n serious cymeriad? Dwi'n teimlo bod hwnna'n elfen pwysig hefyd. Ydy o'n efo funny face ta serious face? Oh, shit yma. Ooh! Ooh! Mm. Ooh! Ooh! So be dwi'n nôl i fewn i dydy Tekken. Oedd o Evo Championship dros y penwythnos. O, mae'n lleill di... Dwi'n rhywbeth i'r tramp. Ydy chance fod o'n lycio tramp? O, lle mae o? Alli fod yn rwla. O, fe mae ti. Mae DLC wedi cael ei brynu gyda fi. Ond dwi heb... Ond eisiau rest o'n fo. Felly just... Lle dwi'n mynd i rei ein i gyd? Ah! Dyma. Just eisiau cash. Dwi'n meddwl fod lot o... Mae'n pointless rhan.
Dwi jyst yn neud cash. Dwi jyst yn neud lot o cash. Stuff sgynna fi ddo. BRB. You know. Pam ti'n mynd... Oh no! Oh my god! Copper. Glo fi gyd i fynd. Oedd gen i cannoedd o glo.
Lle dwi'n mynd i hyn? Okay, give you plan. Ooh, super. Right. Well, oh my god. Oh my gosh, we're calling summer. Yeah.
Oh, sorry. Oh my god. Big money yma. Be dwi'n neud o'r pres ma'n rwy'n mynd i wario. Helo. Oh, it's 10 stone. God damn. I'll take 2. I'll take a 2. Mae fe ma bach y shit show gyda fi.
gyd yn No! Okay. Hynna'n iawn. Mae hynna'n rwd. Mae hynna'n really rwd. O, llw ti, come on. Sut dwi'n macio ôl? Hwn yn honni allai gael yn fama. No! Dwi'n methu cael eel chwaith. Eel. Paid eisiau ddim... 3 ha.
Beth be dwi'n mynd i gwely. Yes. What the hell, di'r un shit na? Da da. Oh my god. Dwi eisiau tymor wedi dod i ben. Sut dwi'n cael rabbit's foot? Oh my god, gem e. Da, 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 da.
Fuck mae Tampa, man. Speak to me. Dyma dwi'n mynd. Big call.
Oh my god. Ah! Oh yeah. Ah! Yeah. Oh, the tea leaves. There's supposed to be fucking tea leaves on it. Okay. So your own pimp allan. Okay. Mae'n siŵr os ydw'n teimlo am hynna. Okay.
Ja. Oh my god. Huh? Uh, oh my god. Last day. Not 2 days.
Oes, yr ffucking mackerel i fi rwan. O. Ti'n mynd rabbit's foot? Hmm. Dwi'n methu cael eel yn y summertime. Dwi'n meddwl mae'n cael hynna dydd. Oh my god. Two days. Siach ni 3 stars, met. I chdi gwneud mackerel i fi. Da, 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 da. Da, da, da. Uh. Da, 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 da. Da, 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 da. Yes, rabbit's foot. Pass, okay. Oh, we're getting there. We're getting there.
Hey, diolch yn fawr. No probs. Diolch am checio fewn. Gweithio wrth yr ffarmio yn Minecraft bod yn ffrwythlon. Gweithio bod mor ffrwythlon a finna yn fama. Yn mail. Champion. Wyl ein dyn fuan mail a chaws. Oh my god. Ooh. It's such...
Just y fucking mackerel yma, dwi siŵr. Dim sashimi dwi isio! Mackerel! A wedyn just y blinking eel na wedyn. Da? Big, big money fe man. Whew. Wow! Damn! Let's do some. Ugh. Uh, no.
Uh? Mm. Dwi eisiau eel. Dwi jyst eisiau eel. That's all I want. O, dwi jyst yn mynd i wneud... Dau thing, though. Da, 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 da. Sut dwi ddim wedi cael bod dim yn
Da, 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 da. Da, da. Beep, beep. Jo. Komm zurück, Kevin! Pam ti'n mynd 3 stars a pam ti'n mynd Mackie roll i fi? Ond hynna dwi isio. Dwi'n beth dwi'n gwybod shit efo fucking jellyfish. Dwi'n di gwely, fuck it. Dwi jyst eisiau goffod y community centre a stop y chwarae gêm ma. Helo. Ydy dweud y fel a? Gwely fi ta. Ych ta. Dwi'n di gwely. Day on the fall. No. Ooh. Okay. Oh my god, Spencer Starfield's gonna be. Misio chdi. Gone.
Gen i'r dau. Mae'n sy'n cyn ar hynna. Gen i'r dau. Come on. Ancient Seed. Dwi jyst yn mynd i ddweud all out. Shit. Dwi ddim angen yn. Um, Damn! Yeah. Ooh.
Dwi'n hyn erin rang. F it, don't care. Don't care. Whew. Dyma fi am heno. Dwi'n mynd i gwely. Nos, dwi'n cael mackerel. Iawn, dyna fi am heno. Dwi'n really eisiau stopio chwarae gem. Go again. Just really frustrating. Hwna. A hwna. Should be doable though. Should be doable. Stream nesa hwn fydd stream ola fo. Dwi'n reit confident yna. Hwn fydd stream ola fo. So. Dwi'n enjoy Elden Ring. Jealous iawn. Ti'n cael chwarae Elden Ring? Tan dwi'n chwarae hwn? Na fo. Ie, na fel chi. Na fel chi, pwy welai chi. Welai chi ar yr Express Way of Life.